Mae Talacre yn lle poblogaidd ofnadwy hefo ymwelwyr i'r ardal. Ac be dyn ni wedi gallu gwneud efo'r arian ydy uwchraddio yr llwybrau ac gwneud llwybr pren pwrpasol fel bod bobl o bob gallu yn gallu cael mynediad tuag at y traeth. Mae Talacre yn lle arbennig. Mae'n gynefin bwysig yma o ran bywyd gwyllt sydd hefo anifeiliaid a planhigion prin, felly mae wedi cael ei dynodi'n genedlaethol. Mae'r gwaith ar y llwybr wedi diogelu'r cynefinoedd yma achos mae'n cadw pobl ar y llwybr cywir, ond hefyd yn gwella mynediad ar gyfer bobl. Felly mae bobl efo cader olwyn yn gallu defnyddio'r llwybr newydd i gael mynediad tuag at yr traeth. Mae Talacre yn lle hynod o boblogaidd achos mae'r traeth yn hyfryd. Mae'n lle i ymlacio, i gael hufen iâ. Mae hefyd yn gynefin pwysig o adar ac anifeiliaid hefyd. Mae gen ni'r nhwyni tywod ac yma mae gen ni ddau o rywiogaethau o amphibian sy'n bwysig iawn. Felly y llyffant cefn felyn, yr naturiol tod, ac hefyd yr madfall y nhwyni. Felly mae cadw yr ddau rhywogaeth yma'n bwysig iawn. Heb nawdd SPF, byddai'r prosiect yma ddim wedi bod yn bosibl. Ac mae'r gwaith wedi cael ei wneud gan gontractwyr lleol, felly mae'r arian wedi cael ei gadw o fewn yr economi leol. Mae e hefyd yn hybu busnesau lleol yn Talacre oherwydd yr gwell adnoddau sydd neu ymwelwyr, y mwy o bobl fydd yma yn rhoi pres yn ôl i mewn i'r economi. Felly mae'r buddsoddiad yma wedi bod yn werth chweil. Os di bobl eisiau darganfod mwy amdan Talacre a pam i fod o'n arbennig, ymwelwch â gwefan y Cyngor Sir y Fflint ac edrych am yr tudalennau i wneud efo'r adran Cefn Gwlad. Mae yna gyfleoedd i bobl wirfoddoli ar hyd llwybr yr Arfordir ac yr parc arfordirol yn Sir y Fflint. Mae yna gyfleoedd o bethau syml fel codi sbwriel, hefyd arolygon i wneud hefo'r bywyd gwyllt, gwaith mwyn gwella'r cynefinoedd, felly mae yna lawer o gyfleoedd i bobl wneud cyfraniad cadarnhaol i gadw'r llefydd yma'n arbennig.